Tämɛ mi cɔal i̱ Liɛl Tok cɛ piny thiäŋ, cɛ piny thiäŋ, cɛ piny thiäŋ. Mi lɔni ɣöö ci ja̱ny teekä kɛ Liɛl Tok ni diaal. Cɛ kɛ ja̱ wäkɛ ruac nikɛ nɛy ti raan dee ruac kɛ raan. Rɛ gac lɛ dhɛ wä dui̱r raan kun nɛn ɛmɔ. But wäkɛ ruac kɛ ram ci kɛn dee mi ruac kɛ jɛ mɛ lia̱a̱diɛn. Kɛ Liɛl Tok ni diaal. Bɛ ruac ruac jek kɛ bɛ ruac jɛ bum. Mɛn cɛ Liɛl ɛ luɔth kɛ kuän America, kɛ kuän Australia, kɛ kuän Europe, kɛnɛ kuän Canada. Kɛ kuan ti a ti nɛy thi̱n kä Canada kɛnɛ Europe gaat maar kɛ kuan ni bɛc bɛc. Ciö kuɔn dhuɔr kɛnɛ ciö man pɛlɛkä mi kɛl cam kä kɛmɔ. Cɛ ji̱ nhök wä dɔɔr kä cɛ ji̱ nhök nyuur alo cɛ kuën ni ji̱ la yɔ̱ŋ ni ji̱n. Cɛ depression mi ci ri kɛ nyieth yio̱o̱k. So Liɛl Tok ni diaal ji̱ kɛ rɛ jek ɛ puc. Cikɛ tekɛ can ruac kɛ nɛy ti ji̱ kɛn dee ruac kɛ a yu math sakä. Malɛ kɛ run waŋ gari ji̱ TikTok. Bia liɛŋɛ math jɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw guayɛ lo̱ŋ wä bi raan la̱r mi cɛ la̱t, ci raan bi la̱r mi kɛnɛ la̱t. A cäŋ a jɛ ram ɛn ci muɔɔr lom, a ciɛ liŋ i̱ cɛ muɔɔr lom. Kä cɛ ciekdɛ lom. Kä wa cɛ nyimuɔɔr cɛ jɛ rɛk. Cɛ jɛ lom bä. Ŋot ɛ ciɛ dee cak mi kɛnɛ la̱t. Kä ka̱n lɛt kä jɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi luni ɣöö kɔn mi la kɔn raan ɛ cäk kä baaŋ kä thilɛ mi ŋäc ji̱ thi̱n cäk ni jɛ kä kɛ ɣöö lo̱k yɛ kɛ whatever the reason is. It doesn't look good. Yɛn gat ti diaal tɔ̱tɔ̱ tɔ la gɔr kä social media ɛ TikTok ɛ wä nith. I̱ ca lam bo̱o̱th dhɛɛŋ i̱ ca yɛn, ca lam bo̱o̱th dhɛɛŋ i̱ ca lueŋ, ca lam bo̱o̱th dhɛɛŋ i̱ ca lɛn. Lam cɛ muɔɔr lom. Cɛ ciekdɛ lom. Kiɛ cɛ nyimuɔɔr lom. Kiɛ cɛ lom ni puɔ̱nydu ya wi̱i̱ri tɔ. Ha? Ɛn duɔ̱ɔ̱r gat gat jiök ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Mɛ lɛ yɛn ŋöth liɛl kua̱rni ka̱n ma ka̱n ɛ diaal go̱o̱rɔ ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Ɛ? Ka dho̱l ɛ wä yɛn ɛ nööni kɛ thorɔw. Dho̱l ɛ wä yɛn ɛ nööni kɛ thorɔw tëë pur kakädɛ. Cu yɛn ɛ direct into business mi kui̱cɛ wa bɛ wä pek thi̱n ɔ. Ɛŋu ci gulɛ tuɔɔk ɛn te a pa̱ny ma go̱o̱r yɛn ŋöth liɛl ka̱n ma ka̱n ɛ ma gat jiök. Kä ko̱r kumɛ mi lɛ ɣän ya jiök mëëdan ni wuni ko̱r kumɛ ɛ different than ko̱ri kɔn ti kɔ̱kiɛn kɔn ɣali. Kɛ wä mi yi̱i̱th kɛ kumɛ Jinub Sudan ŋäc ji̱ mɛ lätdi. Kɛ wä mi kui̱c ji̱ mɛ lätdi kɛ kɛn ti la tuɔɔk thi̱n ti̱ti̱. Ciɛ jɛn ci ku thoŋ tuɔɔk ni a pa̱ny la ɣöö ɛn kuäär ɛn ku la kuäär kuur. Go̱o̱r kɛ ŋöth liɛl ɛ yɛn ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Dee ka kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ ti la jakä ti kä wä dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ wä go̱o̱r kuän kɛ kɛ. I̱ mɛ te rial thi̱n. Jiök ki̱i̱r, jiök ki̱i̱r. Mɛ bi ciɛndan däk ji̱ liɛl wun ɛ pek thi̱n. Ka wä yɛn ni ka. Wee ma gat ɛmɔ. Riey yɛ ku bo̱k ni cäŋ ɛmɛ mi yɛn te yɛ wä joc wi̱i̱. Ciɛn ɛn te di. Kɔn mëë bo̱k. Cakɛ gaat kɛnɛ män cakɛ woc. Mɛ cakɛ woc ɔ cakɛ duɔth wi̱c kɔn ila ŋuɛnɛ kɛ ɣɔ̱k kɛ. Gat yɛ ŋuɔ̱t bo̱k kɔ nyɔk. Ɛnɔ cakɛ ɣɔ̱k bä cakɛ nyɔk mi woc nɛ yɛ nyɔk. Cakɛ woc gua̱a̱m ɛ dan ɛn cakɛ la gua̱a̱m ɛ. Mɛ dɔ̱ŋ ci riey kɛ dee wä jek thi̱n. Cɛ ŋuɔ̱t bo̱k ɛ. Ɛ tɛɛ jɛ ku cuk ni pa̱ny kɛ kɔn ŋuɛnɛ ni kulɛ duɔth wi̱c pa̱ny kɔ. Cakɛ duɔth wi̱c kɛ jiök ɛn ɛ man plɛɛnɛ. Ɛn tɛɛ cɛ kɛ nyɔk mi bo̱k ɛ nɛ yɛ nyɔk. Tɛɛ cakɛ ku jiɛɛn ɛ nyɔk. Kä ɣöö bakɛ wä gua̱a̱n dɔ̱ŋ cɛ nɛy dee lɔ luäŋ jek thi̱n. Jɛn cian dee nɛn ɔ jɛ lɛ kɛ kuak kɔ ɣöth kɔ. Run mi cɛ ku thuɔk kɛ bo̱ŋdɛ ɛn kumɛ ka. Ɛn bɛ kɛ lɔ jiök kä kua luny jɔk kä wecdu dee thuɔk kɛ bo̱ŋdɛ kɛ wec jɛ nɔn ci duɔth kä ruaadɛ mɔ. Jɛ nɔn wec ci duɔth kä ruaadɛ mɔ. Bɛ ku duundɛ ku lo̱ bo̱k bɛ ku bo̱k. Ɛ raan thilɛ. Cäŋ raan thilɛ ɛn ci lɔc tɛth mi tëë mi ba mat ɛ gat ma̱a̱ri. Then bi kɛn kɔ mat. Gɔaa, min di̱t bi nɛy lat ɛ jɛn jiɛn a min ciɛ nɛnɛ, wec ji̱n ɛ yɛ ba̱ny piny. Kä ba̱ny nɛy piny wä bok nɛy ni ciaŋ. Kä thilɛ min di̱t dɔ̱ŋ bä lat lɔ̱ŋ ɣöö Kiir. Ani ku duɔth mal kɛ wec. Bi ku lɔ lɛli ci nɛy ku juɔc kɔn, ca bi la ji̱ wec la ci bi diɛn Kiir ci bi diɛn wec. Ani ku lɔ duɔth wec. Min dee lar mi tɔt lar ni ruac jɛ ca lat, Vice President Bol Mel. Cɔl ni terrorist. Ka thilɛ terrorist mi tekɛ gat, mi tekɛ yaŋ, mi tekɛ dɛl, mi tekɛ jiök, mi tekɛ duaaŋ, mi thil kuäär ti nɛy ti dee cɔl terrorist. Kan terrorist ti ji̱ wec kan kɛ mɛn jek ti jël kɛ ɣɔk. Jɛn gua̱a̱th. Jël kɛ ciëmanikiɛn kɛ dɔŋkiɛn. Ala Bol Mel ci nɛy dee ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ Bol Mel kɛn struggle. Kɛn ɛ join kɛ na kɛn. Jɛn ɛ dhol dimɛ mi tekɛ dimɛ mɛ dan mi cuc mi ci ɣac kɛ bɛl mi ci ɣac kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cɛ guɔth kɛ li̱w cɛ rut kɛ na kɛl mi cɛ jɛ gɔɔ bɛ ro̱l ku näk a kuɔl ɔ näk jɛn ɛn wec ci nɛy ba̱ny. A kuɔl ɔ näk kɛ näk kɛ nan go̱o̱rä. But bɛ bo̱ŋ ni tiec bɔ thilɛ ram bɛ jek thi̱n nɛy diaal puɔ̱t. Mi kuɔl ɔ däk ɛ wec a kuɔl ɔ duɔth bɛ